Тӗнчере алхасакан коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва шута илсе Чӑваш Енре те хушма ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Сывлӑх сыхлавӗпе сиплев ҫурчӗсенче кӑна мар, халӑх пухӑнакан ытти вырӑнсенче те культурӑпа спорт мероприятийӗсем ирттерме чарнӑ. Шупашкарта пӗтӗм тӗнчери 24-мӗш балет фестивалӗ пулмӗ. Ҫак йышӑну та тӗнчене пӑлхатакан коронавируспа ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, фестиваль ака уйӑхӗн 3-мӗшӗнче пуҫланмаллаччӗ. Кӑҫалхи балет уявӗ юпа уйӑхне куҫать. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче те вӑхӑтлӑх концертсем ирттерме чарнӑ. Асӑннӑ амак сарӑлнине шута илсе республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан шкулсенче студентсене дистанци мелӗпе вӗрентме йышӑннӑ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ, Шупашкарти коопераци институчӗ тата Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ. Чӑваш Республикинчи вӗрентӳ министерстви шкулсенче ачасене класран класа куҫармасӑр вӗрентме сӗнет. Экскурсисемпе массӑллӑ мероприятисене вара ҫак эрнере ҫеҫ мар, ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче те ирттермелле маррине палӑртать. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре паянхи кун тӗлне ку чирпе аптракан ҫук. Коронавирус алхасакан ҫӗршывсенчен таврӑннӑ ҫынсене 14 кун килтен тухмасӑр ларма сӗнеҫҫӗ. Вӗсене тухтӑрсем сӑнаҫҫӗ. Ку чиртен хальлӗхе никамӑн та иммунитет ҫук, ҫавӑнпа пурин те питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Коронавирус ыйтӑвӗпе вара Чӑваш Енре хӗрӳ лини ӗҫлет. Пур ыйтӑва та 26 14 14 номерлӗ телефонпа уҫӑмлатма пулать.